Tann eysturríki bussurin, hann stóð beint við síðuna av okkara bussi, og eg sat einsamallur í tí føroyska bussinum, Andreas Herzog, sum var stórstjørna tá í týskum fótbólti í Werder Bremen, hann sat í tí eysturríska bussinum einsamallur. Og hann sat bara og hugdi gjøgnum vindeygað, og hann sá, hvussu at hann var øgiliga, hann skammaðist yvir tað, sum hann hevði gjørt. Men teir hugdu hin vegin, tá vit royndu at kontakta teir, og teir sótu eisini eftir, tá vit vóru lidnir, so, ja, teir hugdu bara niður í gólvið alla tíðina. Torstein, man fáa bóltin her út í høgru síðu, tað fer hann eisini til Torstein, inn í brotið, og man letur skjóta, mál, tað er mál, mál, tað er mál! Oj, oj, oj! Og her er ein hópur av pløgg. Fantastiskt! Oh, he scored! Incredible scenes here, and the Faroe Islands have taken the lead through Thorkell Nielsen after 64 minutes. Det er nok den største sensation i international fodbold. The Faroe Islands have caused a sensation. Ein veldig, veldig sensasjón. Ein óhoyrd sensasjón. And one of the biggest upsets in European football history, the Faroe Islands beating Austria by a goal to nil. It's the Faroe Islands' first match in big-time soccer, and complete humiliation there for the Austrians. Eysturríki hevur eina glæsiliga fótbóltssøgu. Í 30-árunum hevði tað eitt av heimsins bestu landsliðum, Das Wundermannschaft, sum Hugo Meisl stjórnaði. Og í Føroyum vóru stórdystirnir í fótbólti í 30-árunum spældir á Sevmýri millum TB og HB. Viðhvørt vóru fleiri hundrað áskoðarar til dystirnar. Eysturríki var í 50-árunum framvegis millum fremstu fótbóltstjóðir. Og í 1954 vóru teir aftur í HM-hálvfinaluni. Um somu tíð hava føroyingar tikið upp aftur sambandið við Ísland, sum kemur til Føroyar at spæla landsdyst á Ólavsøku. Eysturríki dovnar, sum frá líður, í millumtjóðafótbólti, men mennist aftur í 70-árunum. Í 1978 vinna teir bæði á vesturtýsku heimsmeistarunum og á Spania í HM-endaspælinum í Argentina. Um somu tíð er stór hending í føroyskum fótbólti. Í 1979 kemur lið úr fremstu ensku fótbóltsdeildini, Coventry, til Føroyar at spæla. Eysturrísku liðini standa seg eisini væl í Evropacup-kappingunum. Í 1985 er Rapid Wien í finaluni í kappingini fyri steypavinnarar, men tapir fyri enska meistaraliðnum Everton. Føroyingar eru um somu tíð farnir at spæla móti grønlendingum. Við Ole Skoubo sum venjara verður á fyrsta sinni farið til Nuuk at spæla landsdyst. Hesi árini royna Føroyar at fáa limaskap í altjóða fótbóltssamgongunum FIFA og UEFA. Eftir drúgt stríð bragdar seinast í 80-árunum. Nevndin í fótbóltssambandinum var sinnað at fara við A-landsliðnum upp í undankappingina alt fyri eitt, men atfinnandi røddirnar vóru nógvar. Spurningurin um luttøku í EM-undankappingini 1990/91 var fyri á aðalfundi fótbóltssambandsins í 1989. Men nevndin var púra samd, og at viss man skuldi víðari, og viss man ikki tók hasa her avgerðina at melda seg, melda til kappingina, EM-kappingina í 90, tí tað var faktiskt seinasta útkall. Síðan tá eru eingi lond, sum ikki eru sjálvstøðug, komin við. Og so høvdu vit tann dagin spælt teir gomlu góðu landsdystirnar móti Hettlandi og Orknoyggjum og møguliga ein dyst móti Íslandi av og á. Ein nýggjur trupulleiki tók seg nú upp. Føroyska landsliðið slapp ikki at spæla heimadystirnar í Føroyum. UEFA hevði samtykt, at allir dystir í altjóða kappingum skuldu spælast á grasi og ikki á graslíkisvøllum sum í Føroyum. Føroysku áheitanirnar á UEFA um undantaksloyvi frá hesi viðtøku vóru ikki gingnar á møti. Og í staðin varð svenski býurin Landskrona kosin heimavøllur hjá føroyska landsliðnum í komandi EM-undankappingini. Avgerðin var tikin. Nú vendist ikki aftur. 2. februar 1990 var lutakast um bólkabýti til EM-undankappingina í Stockholmi. Lutakastið um bólkabýtið var fyrrapartin í býarhøllini í Stockholm. Spenningurin var ógvuliga stórur til sjálvt lutakastið, men lat okkum fyrst hoyra teir bjóða føroyingum vælkomnum við. The UEFA committee admitted yesterday the Association of the Faroe Islands as 34th participating country. Some big ones and some very little ones. The little ones include the Faroe Islands and San Marino. Now, there's a particularity about this association, which I should explain to you. The only stadium available on the Faroe Islands has only artificial lawn, and the committee decided, therefore, that this association has to play its home matches on natural lawn in a neutral country. And it was suggested that this country should be Sweden, since Sweden is not playing any qualifying matches. Síðani varð drigið, og ikki fyrr enn seinast kom Føroyar burtur úr. Last team. How delightful, the Faroe Islands are last out. The Faroe Islands. The 35th member of the UEFA family. And the Faroe Islands go in group 4. So Northern Ireland, Austria, Denmark and Yugoslavia. Now, we have one ball left, which is of course Til at standa á odda fyri føroyska landsliðnum í fyrstu altjóða kappingini hevði Fótbóltssamband Føroya sett íslendingin Páll Guðlaugsson. Páll var ein djarvur maður, og faktiskt var tað eingin annar, sum tordi at taka ta ábyrgdina. Tað var eingin annar føroyskur venjari, sum tordi at taka ta ábyrgdina at bjóða hesum stóru av. Tí Páll var, hann tordi, hevði tað áræði. Tað er tað stutta og langa. Tí bleiv hann settur sum venjari. Páll Guðlaugsson kravdi nógv av sínum spælarum. Álmanakkin var á tremur við venjingarlegum og vinardystum alt 1990. Farið var til Hetlands, Danmarkar, Bornholm og Svøríkis. Úrslitini boðaðu sum heild frá góðum, eisini dystirnir móti góðum donskum liðum, sum spældir vóru í Føroyum. Øll feløgini, tey vildu gjarna lata spælararnar, for teir vandu, og vit lógu í Vigend og Gend, til dømis í losjuni í Gøtu og vandu, og vit vóru í venjingarlegum og alt annað. Tað bleiv fokuserað øgiliga nógv upp á uppgávuna. Og av tí tað var nýtt, og tað var nakað, sum ikki var roynt við. Man vildi gjarna gera tað øgiliga gott. So fyrireikingin var ótrúliga góð. Faktiskt nógv tann besta, sum nakrantíð hevur verið til ein landsleik. Longu í februar 1990 var greitt, hvussu spælast skuldi í bólki fýra í EM-undankappingini. Føroyar skuldu hava sín elddóp móti Eysturríki á heimavølli í Landskrona 12. september.